corruption niet. Je zag me weer niet. Ja, dat wil ik zeggen, dat gaat wel als live. Hvernig reglan í Pepsi? Eitthvað annað meiri live aðstæða? Ekki neitt. Vildirðu fá það? Vildirðu fá það? Senda út fyrir þá. Senda út fyrir oss. Já. Það með risastórt. Allir líka sýndir. Allir líka sýndir það. Pepsi. Sport 3. Ja. Training mode var här. Ja. Aqui eu tô vendo ali. Ja, var det gamer this? Faktiskt som gamer this. Ja, det är. Ja, det är en av skall. Det är en bra.
spil. Wow, det är fint. Margar horfið það. Það margir lokkar inn að horfa. Jónsætt að setja inn að. Som lite gammal att kolla av det. Jónsætt að setja inn á grúppinu sem við hafa. Nýtt líka hann að glemti. Ja, он хотел бы математику сказал, но услуга для нас. Она же секс, мы второй же миллион. Ég varst því sem eitthvað er betri en það. Sem Jag hade sett den mycket bra. Och så när jag ser den fram alla mina 24. Einn og þessi 6. This is a big competition. Brottet talar efter sina öra. Nej, så vi försöker lite mer action.
þau geti komið ekki á þetta og alltaf umkynning sko. Það er alltaf reyðið. Það gerir þetta. Það eru mjög hægt og hættilegt sko. Já. Ég er samt. Næ að lesa leikinn sko. Já. Það er hafið. kvöld líka. Hver lýst þér kvöld? Sjórulega.
Aldrei inni. Það var ánægðan þar að sjá þeir sko. Það er verið standa á tímum það er gert. Þetta er kannski óreitast út á mótsins. Akkurat núna sko. Þetta er verið
Hvernig líður þér? Gaman. Stelpur, hvað er staðan? Új, hvað var það? Við sjáum bara hérna niðri og á netinu og svo leikjapanir bara þannig að þú hefur skáð þar eða Nei, við höfum bara leikjapanir þar. Það er bara hér og svo setjum við alltaf beint hérna neitt. Nei, dómarinn gerði það áðan. Það getur vel verið að halda.
hérna og eftir að fylgjast með boltanum og við erum bara live núna sko, þannig að það er ekkert sem þið erum að gera nema bara fylgjast með. Já, þannig að þið erum að pakka það með. Ég slúða, blessið, ég tíu takkuna. Það er gott að hvað er á móti? Tindastól. Jú,
manninn í orðinni. Hann á tindastól.
stóð Jónsson bara.
Skytið sem hérna. Ströðan er nú. Alli, maður var látum bara þennan tíma. Það er hamrarleikur um káa, sko. Það er ekki spennandi. Breiðholti er að mæta ykkur káa. Breiðholti sem er að deyja ykkur káa. Aldur lagi. Þetta er læs. Bjarni Rits. Þjálfari. Nei, ég er hefningja. Það er hefningja. Næsta er sko 136. Mitt er öll þessu 130 þessu. Ég er þannig að Kolsvík ánægð með. Hæ? Ég er þannig að Röstvík er ánægð með. Á hverju? Þú veist að stýra þessu. Já. Það spila aðeins hvort að Petter verður hann í frí. Já, farin að hundið. Svo er liðin, sko í dag þetta sjálf að þetta á kamerun. Það sem skipir að strafa. Sjúktalegt skot. Ég hef ekki valið þetta. Þetta er slæmið, það er fyrir að verða. Þetta er svo flott við. Þetta er svo sjúktalegt skot. Það er sjúktalegt skot líka. Núna væri ég hér. Arnur, við erum að fá Ragga með á 0-2 einhverjum. Hvenær er hún að því? Spurðu hana. Ég er ekki með þetta. Hann er að hotspurðu hana.
Ég var klálega að fara ekki til leik. Nei, ég fór hana, ég fór, verðið þið mig um? Æja, tjók. En við missum að hana Valsvík. Það er norður hluta. Já, og aftur ekki ég líka. Fjóri leikir. Það er gróta og síðan
19 ára. Arnur Freyr.
það í gangi. Hvort sem einhver að stýra það ekki. Getið séð straumur. Já, bara... Það eitthvað hægt þarna sko, eða eitthvað lína. Þetta var sem er beint núna sko. Eða svona, þú veist, 10 sekúndur eftir. Sjáu hvað er margir Já, Það er 11, það varst eitthvað 20. Og svo sko geta það sem sagt, það seifast þetta bara inn á YouTube. Þannig að þá geta bæði þjálfur og stelpur og fara eftir á horta sko. Þannig að það er bara flott sko. Svo sko á morgun þá tökum við upp nokkra leikir sko bara mótið sjálft. Annars eins og hérna þá þurfa þau sjálf að taka upp sko. Það er svona engin annað að taka upp. Þá eru það á kamerunni að stýra. Já, og við ætlum að sjá til að aðra öllu upp á einn leik sem við fyrir að dæma hérna. Já, mjög gaman sko. Skemmtileg nýjung. Þetta er fyrsta skipti núna. Já, sem við gerum það hérna. Og svo síðasta sumar þá tók upp nokkra líka Reykjavík. Tók líka upp leikinn
Ég fer eftir samt vel 10 mínútur. Nei, ég er góður, ég er að fara að borða þarna.
klukkan 9, bara strax á eftir. Það sleppur ennþá sko, en má vel ekki vera að tefnara. Svo er aðeins meira svigrúm hinna dagina. Svo er líka leikir eftir, en við höfum meira svigrúm þá. Eftir, það er K.A. mótið Þór, úrslitaleiknum í Kjarnanesmótinu. Svona mót Norður-Austurlands. Og það er örugglega, já, það er örugglega alveg margir sem mæta sko. Viltu ekki fá treyju? Já, ég fæ treyjuna. Ok, sent. Já, bolta ekki. Já, bolta. Og ég segja, bara reynda að byrja sem fyrst. Nefnir alltaf vilja láta fleiri horfa á þig, sko. Nei. Henda bolta til þetta þá henda vinstri og henda hægri. Það var bara tímpla. Sko, hann hendur
ekki hingað niður. Já, það er bara þannig.
Þetta er síðasta leikurinn í dag.
Já, þú veist, ok, allir sem eru heima og þekkja Grófasti KR-liðið, þið fá hérna lýsingu í beinni. Allir sem eru að hafa fjárhagur. Sorry, Bill. Ég heiti Arney, sem sagt. Ok, ferðarbið á víst aukaspinu. Ég gleymdi að fylgja spilinu. Og það var númer hver skoraði. Ég sá ekki númer af þeim sem skoraði, sorry, fyrir mig. Til hamingju. Það var hana Alma byrjaði með. Koma Grótta KR! Eins og heyri það var ég hlutist. Herru, Kristinn er með boltann. Hún leikur hann aðeins upp og Alma fær hann. Og sendir á Heklu. Hekla skiptir yfir á Kristins. Kristins sendir á Emilíu. Hún sendir aftur tilbaka á Ástíð. Hún sendir alla leið upp á Ölmu. Næri honum. En Grótta KR innkast efst að taka það. Og Margrét með boltann. Hún sendir á Heklu. Hún sendir aftur á Margréti. Margrét Sólar. Hún sendir á Ásana Þórsson. Þetta var mjög skrítið. Hún spilar á Völu, eða Valgerði held ég, sem að senda hann innkast. Ásta Kristín vinnaði þetta og Valgerði tekur upp niður og Grótta KR innkast. Já. Það tekur hún Ásta aftur. Og það er svo langt fyrir Ölmu. En Helga fær hann. Sendir aðeins inn til Lofts frá Heklu. Valgerður ýtir og vinnur boltann. Helga vinnur líka. Hvað gerir hún rólega? Hún spilar Ástu Kristins. Spilar Ölmu. Sem er Sólar. Tvær. Og þeir detta. Hekla fær boltann frá Ástíð. Sendir hann aftur á hana. Hún sendir langar á Helgu. Hún keyrir inn á teginn. Sendir. Hún fær þetta neðar á hreinsar frá. Kristinn leipur með hann. Hún sendir út inn. Nei, hún sendir hann. Sendir á Heklu. Sem sendir á Margréti. Sem sendir á Helgu. Sem að Margrét skýtur. Þau eru beint í ferðarbið. Margrét fær hann aftur og Alma fær hann. Hún takk við og hún heldur að þetta áfram. Heklu fær hann, sendir yfir. Sem að skilur aftur á Heklu. Sem skiptir yfir. Nei, stendur í miðjuna á Helgu. Margrét, Alma er með hann. Heklu er með hann. Skiptir alla leið út á Ástíð. Sem að hleypur inn í. Skiptir. Og það var rétt svo framhjá. Fjárðarbið á markspinu. Er ekki skemmtilega lýsing?
skiptir yfir á Emilíu. Hún gerir af stað og hún er tackluð og fær aukaspyrnu. Helga með, nei, þess að hann fyrir að færa. Helga pressar á